الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقالوا لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. صدق الله العظيم. Аллагьны малайиклери муъминлени женнетге багъып айдажакъ. Мундан мурат, женнетге багъып ёлун гёрсетежек Аллагьны малайиклери. Булар гьар гьалда, гьар степенде, гьар даражада болуп, барысы да табылгъан женнетге багъып барар. Гьатта женнетни алдына гелген заманда женнетни къапулары ачылып табылар деп айта. О заманда женнетни хазначылары бугъар Аллагьны саламлары болсун деп айтып башлар буланы: «Сиз гьарамлардан сакъландыгъыз, дюньялыкъда Аллагь айтагъан гьарамлардан таза болдугъуз, гьали буса даимликге женнетге гиригиз», — деп айтып, уьмют булан буланы чакъырар женнетни хазначылары. О заманда бу инсанлар айтар деп айта Аллагь бир дагъы Къуран каламында эсгере: بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا الحمد لله الذي صدق وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. صدق الله العظيم. Аллагьгъа макътавлар болсун, алай Аллагьгъа, оьзюню ваъдасын герти этген. Къуранда айта: «Муъминлер, таза герти кюйде гьарамдан сакълансагъыз, Аллагь айтагъан затлардан, Аллагьны буйрукъларын юрютсегиз, мен сизге женнетлени онгараман», — деп айтып, Аллагь оьзюню айтагъан ваъдасын герти этген Аллагьгъа макътавлар болсун деп айтып, макътавлар этер муъминлер, женнет агьлюлер. Ер юзюн бизге этген варислер этип, ер юзюнде женнетни де бизге онгаргъан, оьзюбюз сюйген кюйде женнетде ниъматланып турсун деп айтып, فنعم أجر العاملين. Нече де яхшыдыр амал этгенлени ахыратда, къыяматда береген ажрулары нече де яхшыдыр деп айтып, ол женнетни гёрген заманда шюкюрлер этер деп айта женнет агьлюлер. Аллагьу Таала гьар бир бусурман адамгъа да насип этсин, я Аллагь. Шо табунну арасында биринчи табундан бириси женнетге гирме Аллагь бизин де насип этсин, я Аллагь. Ибну Аббас разияллагьу ангьу айта: Женнетни сегиз къапусу бар деп айта. Алтындан къапусу бардыр деп айта, оьзю жавгьарлар булан безенген, накъышлангъан алтын къапусу бардыр. Ол къапусуна язылгъандыр «Ла илагьа иллаллагь Мугьаммад расулуллагь» деп айта. Бу да биринчи къапусудур деп айта. Бу къапу да пайхаммарланы, элчилени, шагьитлени ва чомартланы къапусудур деп айта. Экинчи къапу буса المصلين الذين يقبلون الصلاة والوضوء. Намаз къылагъанлар, оьзлери намазларын мекенли къылагъан, мекенли намазын жувунагъан, намазгъа онгарилагъанлар, шулагъадыр деп айта, экинчи къапудан гирер шулар деп айта. Уьчюнчю къапу, مزكين أموالهم, оьзюню малларындан закат берегенлер. Дёртюнчю къапу олай къапудур. آمرين بالمعروف, яхшылыкъдан буюрагъан, ямандан, гьарамдан гери урагъан адамлагъадыр деп айта дёртюнчю къапу. Бешинчи къапудур, олай адамлар гирежек ондан, оьзюню напсын, оьзю напсы сюеген шагьватларындан гесген, гьарамдан къоркъуп сакълангъан адам гирежек бешинчи къапусундан. Алтынчы къапу олай къапудур, гьаж къылагъанлар, умра къылагъанлар гиреген. Еттинчи къапу да олай къапудур, къазаватчылар гиреген. Сегизинчи къапу да олай къапудур, гёзлерин гьарамдан юмагъанлар, яхшы амаллар этегенлер, ата-анасын сыйлайгъанлар, дослукъну юрютегенлер ва дагъы да яхшы амаллар этегенлер. Женнетлени айтсакъ, женнетде сегиз бардыр деп айта. Дарул Жалал деп айтагъан женнет. Бу акъ жемчюкден этилингендир деп айта, буюрукълукъдан бу женнет. Ва Дарус Салам, бир дагъы женнет. Бу къызыл якъутдан этилингендир деп айта. Ва Жаннатул Маъва, бу женнет буса зубаржатдан, яшыл зубаржатдан этилингендир. Ва Жаннатул Хулд деп айтагъан женнет сари маржанлардан этилингендир. Ва Жаннатун Наим деп айтагъан женнет акъ гюмюшден этилингендир. Ва Дарул Къарар деп айтагъан женнет къызыл алтындан этилингендир. Ва Жаннатул Фирдавс деп айтагъан женнет. Муну бир керпичи гюмюшдендир, бир керпичи алтындандыр, бир керпичи якъутдандыр, бир керпичи зубаржатдандыр. Ийиси арив гелеген миски ийис геледир. Ва Жаннатул Адн деп айтагъан женнет, сегизинчи женнет. Бу акъ жемчюкден этилингендир. Бары да женнетлерден сыйлы да дюр деп айта, Адн деп айтагъан женнет. Муну эки къапусу бардыр деп айта, алтындан. Эки де къапуну аралыгъы кёкню ерни арныча аралыгъы барынча, шолай аралыгъы бардыр деп айта, эки де къапуну аралыгъы. Муну бир керпичи алтындандыр, бир керпичи гюмюшдендир. Топурагъы анбардандыр, ийис этеген арив. Миски ийис геледир ичинден. Муну ичинде оьзенлер бардыр. Бары да женнетлерде оьзю агъагъан оьзенлер. Шундан табаракъ чыгъагъан. Оьзенлени ташлары жемчюклардыр деп айта. Муну оьзени агъагъан буздан салкъындыр, балдан татлидир. Муну ичинде кёп тюрлю оьзенлер де бардыр деп айта. Къуранда да эсгерилген оьзю Кавсар оьзенлер. Оьзю Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны оьзени бу Кавсар. Кафур деп айтагъан оьзен ичинде, Тасним деп айтагъан оьзен, Сальсабил деп айтагъан, шо кюйде Рагьикъул Махтум деп айтагъан оьзен. Сув оьзенлер бардыр ичинде, сют оьзенлер ва бал оьзенлер бардыр деп айта бу женнетни ичинден агъагъан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, мен деп айта, бу Лайлатул Къадр гече кёкге гётерилген заманда магъа гёрсетилди деп айта, бары да женнетлер гёрсетилди деп айта. Мен о женнетлени ичинде бир женнетни гёрдюм, дёрт оьзенни, сув оьзенни гёрдюм, сют оьзенни гёрдюм, чагъыр оьзенни гёрдюм ва бал оьзенни де гёрдюм деп айта, оьзю таза бал эди. Ол заманда мен Жабрайыл алайгьиссаламгъа айтдым деп айта. Бу оьзенлер къайдан агъа, гьей Жабрайыл? Бу къайда бара бу оьзенлер деп айтып сорагъан заманда, юрю мени булан гьавузгъа деп айтып чакъырды деп айта Жабрайыл алайгьиссалам. Тек мен билмеймен деп айта, бу къайдан гелегенин мен оьзюм де билмеймен деп айта Жабрайыл алайгьиссалам. Аллагьдан тиле, Аллагь сагъа гёрсетер деп айта. Аллагь сагъа илму берер, къайдан гелегенин гёрсетер деп айта. Ол заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дуа этди деп айта Аллагьгъа. Бир малайик гелип айтды деп айта: «Я Мугьаммад, къаныбыз ядай. Сен гёзлерингни юм», — деп айтып, магъа гёзлеримни юмдуртду деп айта. Бир аз замандан гетген заманда «Ач гёзлерингни», — деп айтды, мен ачдым гёзлеримни деп айта. Гёзлеримни ачгъан заманда мен къарайман, бир терекни ягъында эдим деп айта, женнетде. Ону ягъында мен бир къубба гёрдюм, бир купол гёрдюм деп айта. Акъ жемчугдан этилинген, шавлалып турагъан бир къуббаны гёрдюм деп айта. Бу къуббаны да къапусу бар эди. Яшыл якъутдан этилинген къапусу бар эди деп айта. Къызыл алтындан этилинген кирити де бар эди шо къуббаны деп айта. Эгер де, деп айта, дюньяны да, дюньяны ичиндеги бары да малын да жыйып салса шо къуббаны ягъына, бир тавну башында жымчыкъны къондуруп къойса, нечик бола деп айта. Шону йимик дюнья гиччи деп айта. Шончакъы да дюньядан да, дюнья толгъан малдан да шолай уллу къубба бар эди деп айта. Яда буса шо бир тавну ягъына бир йымырткъаны ташласанг, нечик гиччи бола йымырткъа деп айта. Бизге мисал гелтирип айта. Йымырткъадан тавну чагъы уллу буса, шо етти къат дюньядан да, дюньяны ичиндеги малдан да, барындан да шолай уллу эди деп айта шо къубба. Мен де гёрдюм деп айта шо оьзенлени, дёрт де оьзенни шо къуббадан тюбюне таба агъыла туруп гёрдюм деп айта. Мен бурулуп айта, гёрген сонг, бурулуп къайтмагъа сюйген заманда, о заманда малайик айтды деп айта. Неге гирмейсен ичине деп айтып сорагъан заманда, ону кирити бар деп айта. Мени ачгъычым ёкъ онда деп айта. Ол заманда ол малайик айтады, ону ачгъычы сендедир деп айта. Не затдыр ону ачгъычы деп сорагъан заманда, бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ол заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бисмиллагьир рагьманир рагьим деп айтгъан заманда, кирит ачылып, эшик ичине гирдим деп айта. Ичине гирген заманда мен ону гёрдюм деп айта, дёрт багъанасын, дёрт багъанадан табаракъ агъызлагъан оьзенни гёрдюм деп айта. Гьали гёрдюнгмю къайдан гелегенин деп айтып, магъа малайик сорагъан заманда, мен айтдым, гёрдюм деп айта. Я, дагъы да къара деп айтды. Бурулуп айланып, бир дагъы къарагъан заманда, мен гёрдюм деп айта, ичинде шо багъаналагъа бисмиллагьир рагьманир рагьим деп язылгъан эди деп айта. Ол заманда бисмиллагьи деген заманда, бисми дегендеги мимден гёрдюм деп айта, бир оьзенни агъа туруп. Сют оьзенни гёрдюм деп айта, бисмиллагьи дегендеги мимден агъыла туруп сют оьзенни гёрдюм деп айта. Чагъыр оьзенни гёрдюм деп айта, Аллагь дегендеги гьдан агъызыла туруп. Бал оьзенни гёрдюм деп айта, Рагьман, Рагьим деп айтагъандагъы мимден агъыла туруп шо кюйде, гьарисин гьар ерде агъыла туруп гёрдюм деп айта. Ол заманда Аллагьу Таала айтды деп айта магъа: «Гьей Мугьаммад, — деп айта, — ким адам, сени умметингдеги адам шо калиманы, мени эсгерсе шо атлары булан, — деп айта, — бисмиллагь деп, Аллагь деп, Рагьман, Рагьим деп шо атлары булан эсгерсе, мен, — деп айта, — шо дёрт де оьзенни булан ичиртежекмен шону къыямат гюню», — деп айта. Аллагьу Таала гьар бирибизге де насип этсин, я Аллагь, шондан ичмеге. Дагъы да Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: Аллагьу Таала Адн деп айтагъан женнетни яратгъан заманда, бу бары да женнетлерден сыйлы женнет, Жабрайыл алайгьиссаламны чакъырды деп айта, огъар айтма да айтды: «Сен барып гьали къара, — деп айта, — мен яратгъан мени къулларыма, мен сюеген къулларыма яратгъан женнетни, мен ахыратда онгарылгъан сыйлылыкълагъа барып къара», — деп айтгъан заманда, ол заманда Жабрайыл алайгьиссалам барып о женнетни ичинде учар деп айта. Ол женнетни ичинде учуп барагъан заманда, ол заманда ону ичиндеги къалалардан табаракъ бирисинден къарап, бир къыз иржаяр деп айта Жабрайыл алайгьиссаламгъа. Ол иржайгъанда ону тишлеринден чыкъгъан нюрге женнет ичи шавлалып, нюрге толуп, ол заманда Жабрайыл алайгьиссалам суждагъа йыгъылар деп айта, Аллагьны нюрю экен деп айтып, суждагъа йыгъылар. Ол заманда бу женнетдеги гьюрю къыз айтар деп айта: «Гьей Аминуллагь, башынгны гётер», — деп айтып, Жабрайыл алайгьиссаламгъа айтар. Ол заманда башын гётерип, огъар къарагъан заманда, муну аривлюгюн, бу сыпатлап болмай, шонча да аривлюгюне: «Субгьаналлази халакъа». Аллагьгъа макътавлар болсун сени яратгъан деп айтып, бек ажайып болуп, Аллагьгъа макътавлар этген Жабрайыл алайгьиссалам. Ол заманда бу къарабаш айтар деп айта: «Гьей Аллагьны малайиги, — деп айта, — сен билемисен мени Аллагь неге яратгъан, не учун яратгъан?» — деп айтгъан заманда Жабрайыл алайгьиссалам билмеймен деп айта. Ол заманда айтар деп айта: «Аллагьу Таала мени яратгъан олай адамгъа, оьзю Аллагьны разилигин танглайгъан, оьзюню гьавасын къоюп, оьзю шагьваты сюеген затланы къоюп, дюньялыкъда ичагъа, ички ичме тарыкъмы, зина бармы буса да, башгъа затланы, бар затны оьзюнден тайдырып, Аллагьны разилигин танглап, гьарамлардан сакълангъан шолай адамгъа онгаргъан мени Аллагь къыямат гюню», — деп айта. Аллагьу Таала насип этсин гьар бирибизге де шу женнетдеги сыйлылыкъланы. Каъбул Ахбар айта: «Мен Пайхаммар алайгьиссаламгъа сорадым, — деп айта, — женнетдеги тереклени гьакъында сорагъан заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтды деп айта. Ол женнетдеги тереклени бутакълары къурумайдыр, дюньялыкъдагъы йимик. Ону япыракълары тёгюлмейдир. Ону чийлиги де муну къурумайдыр, таймайдыр, чий кюйде турадыр даим. Женнетдеги инг де уллу терек деп айта, Туба деп айтагъан терекдир деп айта. Ону лап аслусу жемчугдан этилингендир, ортасы якъутдан этилингендир, къызыл якъутдан, башы алтындан этилингендир, бутакълары зубаржатдан этилингендир, япыракълары да сундусдан этилингендир деп. Ону 70 минг бутагъы бардыр деп айта. Бутакъларыны башы аршны тюбюне ерли узатылынгъандыр деп айта, ол бутакъларыны узунлугъу. А тюбю буса дюньяны кёгюндедир деп айта. Шончакъы да уллу терекдир деп айта женнетдеги. Женнетде бир къала да болмас деп айта, шону салкъыны тюбюне гелмеген. Шончакъы да бары да къалагъа салкъыны да етишер деп айта. Гьар бир бутакълары шу салкъынлыгъына етишеген кюйде шончакъы да уллу терек. Емишлери де деп айта, бир нече де арив ийис гелер деп айта емишлери женнет агьлюлеге. Гьеч бир зат да гёрмегендир деп айта дюньялыкъдагъы бир гюнге ошагъанда йимик. Оьзю кёкде деп айта, шавласы буса бары да ерге етишеген кюйде. Гюнде йимикдир деп айта, шончакъы да сыпатлап айта Пайхаммар алайгьиссалам. Оьзю аршгъа ерли етишген, бары да бутагъы савлай женнет агьлюге бары да ерге етишеди, емишлери де, салкъыны да барысы да женнет агьлюге етишеген кюйде деп айта. Гьар ерге шавласы да етишежек деп айта, бары да ерге шу терек. Дагъы да Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, Сырат кёпюрден сонг да болажакъ терек деп айта. Оьзю бек арив ийисли, арив терек болажакъ деп айта. Гьар терекни тюбюнде де эки булакъ болажакъ деп айта. Онг янындан бир булакъ болажакъ, сол янындан бир булакъ болажакъ. Сырат кёпюрден оьтген адам шо булакъдан биразын ичине де ичежек деп айта. Муъмин адамлар. Ону ичген заманда оьзюнден хыянатлыкълар, яман амаллар, наслыкъ, къаны болсун, сийдиги болсун, къаркъарасындагъы бары да наслар да таяр деп айта. Батыны да, ичи де таза болажакъ, уьстю де таза болажакъ инсанны деп айта. Сонг булар гележек, бирдагъы бир гьавузгъа гележек деп айта. Онда киринген заманда буланы бетлери айны йимик, толгъан айны йимик шавла бережек. Къаркъаралары безенежек, йымышакъ болажакъ, дар айны йимик арив болажакъ деп айта. Миск йимик арив ийис гелген болажакъ къаркъараларындан. Булар шо кюйде арив болгъан гьалда, безенген гьалда женнетни къапуларына барып да етишежек деп айта. Ол женнетден гьюрю къызлар чыгъып, гьар бирисине тагъыланып, буланы гьарисин алып, оьзюню уьйлерине барып элтежек деп айта. Гьар уьйде деп айта, سبعون سريرا, 70 карават болажакъ деп айта. Гьар караватда да 70 тёшек болажакъ. Гьар тёшекде де деп айта, бир гьюрю къыз болажакъ, оьзюню бойнунда 70 тагъынчагъы булан деп айта. Шончакъы да безенген кюйде Аллагь оьзюню къулларына женнетде инсанны гёзю де гёрмейген кюйде аривлюклени онгаражакъ деп айта. Шолай Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам сыпатлагъан, къардашлар, бизге Аллагьдан къоркъуп бажаргъанлагъа женнетде болагъан ниъматланы. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгере, мен деп айта, шо Лайлатул Къадр гече кёкге гётерилген заманда малайиклени гёрдюм деп айта. Олар къалалар тиге туруп гёрдюм. Оланы бир керпичи алтындан, бириси гюмюшден эди деп айта. Олар буса токътагъан эди деп айта. Тигеген къалалары бир якъты болуп токътап тура эди деп айта. Мен олагъа сорагъан заманда, неге токътагъансыз бу бинагъызны тикмей деп айтып сорагъан заманда, олар айтды деп айта, жавап берди. Бизин напакъабыз, акъчабыз, гелеген затыбыз токътады деп айта. Напакъагъыз не затдыр деп сорагъан заманда, зикруллагь, Аллагьны эсгермек деп айта. Бу къалаланы есилери деп айта, Аллагьны кёп эсгереген адамлар эди деп айта. Аллагьны эсгермекни къоюп, шу сагьат къоюп да токътап тура, биз де токътагъанбыз. Бизин де ёкъ деп айта. Напакъабыз, гелеген инструментибиз де, бар материалыбыз да токътады деп айта къалаланы есилери. Шу артындан Къуран аятны гелтирди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في في الآخرة من نصيب. صدق الله العظيم. Ким адам ахырат яшавну сюе буса, ахырат яшавну тангласа, ахырат яшавгъа онгарылса, Аллагь ахырат яшавун дагъыдан да арив онгарар, дагъыдан да артыкъ берер. Ким адам дюнья яшавун тангласа, ахырат яшавну къоюп, Аллагь дюньялыгъын берер, ахыратдан бир зат да болмас шо адамгъа. Ону учун дюньялыкъда яшагъандан сонг ахыратына да ойлашмаса ярамай. Къыш болагъан адам оьзюне опуракъ гийгенде йимик, балаларын онгара, уьюн онгара, гьар бир ерин агъач онгарагъанда йимик япмагъа, ахыратгъа барагъан адам да, мунда къалагъан адам ёкъ. Ону учун къабурум яхшы болсун деп айтып, сыйлы женнетлени къазанайым, пайхаммаргъа ёлдаш болайым, Аллагьны гёрейим деп айтып, шу кюйде ахыратына онгарылмаса ярамай. Ону учун шулай яхшы амалланы бириси, гьали муна иш заман, адамланы иши аз. Уллулар узакъ гетген йыл мадрасагъа геле охумагъа, уллу гишилер бар, етимлери. Оьзлери табып, ондан къайры гёрмей, ол бара салып, айтагъаным, уллу гишилеге етимде геле, охуй эди. Айтмагъа бола, гьали уллу адамлар, биз компьютер заман эди, намаз этме къоймай эди, атабыз да бир зат да билмей гетди. Гьали сюймей деп айтып, тангала къыямат гюн болгъан заманда, жагьаннемни алдына гелген заманда, эй, Есим Аллагь, атам уьйретген буса, мен де билежек эдим. Гьали атамны салып жагьаннемге, мени салма деп айтып, ата-анабызны жагьаннемге теберегенлерден болмайыкъ. Шо заманда атабыз уьйретмеген буса да, бугюн бу сагьат барып мадрасагъа Алгьамны уьйренип, Къулгьу уьйренип, намазны уьйренип, Къуран охуп уьйренип, тангала къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала магьшарны майданында айтар деп айта. Бир Къуран охуп билеген адам гелтирип берип, шуну ата-анасын гелтиригиз деп айта. Ата-анасын гелтирген заманда муну элине айданда шавла берген тажны гийдирип сыйлар деп айта. Къуранны охуп шуну баласы деп айта. Шо кюйде ата-анабыздан бир пайда гёрмеген бусакъ да, биз Къуранны билип, тангала къыямат гюн сююндюртюп, олар гёремисен, мен уланыма бир пайда да этмеген заманда уланым магъа шу савгъатны алып гелип берди магъа. Оьзю булан бирче женнетге алып барды, сыйлы даражаны да къазанды деп айтып, шулай уланлардан болсакъ, ата-анабызны разилигин алабыз. Ата-анабызны разилигин алып бажаргъан адамгъа Аллагь да рази болады. Ону учун гьали уллубуз деп айтып къарамагъыз, мадрасагъа гелип Къуран билмеге къарагъыз. Заманны негьакъ йибермегиз. Уллу адамлар бар муна, 50, 60, 70 йыл болагъан Къуран билегенлер. Тангала къыямат гюн гелтирип берип магьшарны майданына, шону тенгли адамын бир Мугьаммат, масала учун, Къуран билеген. Гелтирип берип, Мугьаммат, гел гьали деп айтып, ону сыйлагъан заманда, ону тенг адам да гелсе, о бир зат да билмеди, огъар о сыйлылыкъ ёкъ, бир зат да ёкъ, ахыратда бир пайда ёкъ, о адамгъа шо онча сыйлылыкъ бар. Ону учун бары да адам яшап тура, 50, 100 йыл яшаса да, бир зат этмеген адам бир затсыз къалажакъ, бармагъын къакъгъан учун пайда ёкъ. Амма Къуран билген адам тангала къыямат гюн Аллагь сыйлажакъ о адамны. Сиз билигиз деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Сюр чалгъан заманда, бир дагъы керен сюр чалгъанда, инсанлар къабурларындан туруп токътажакъ деп айта. Гьар бирисини амаллары да гелип, олагъа туругъуз деп айтып айтар деп айта. Сиз гьали магьшаргъа багъып барыгъыз деп айтып, гьар бирисине айтар деп айта. Буланы бир яхшы амаллары деп айта, бирлерине бир къачырны йимик мисалында болуп гелер деп айта, бирлерини амаллары, яхшы амаллары. Бирлеринден болар деп айта, яхшы амаллары эшекни йимик болуп гелер деп айта. Бирлерини яхшы амаллары къойгъа ошап гелер деп айта. Бир-бирде алып элтеген болуп, бир ерлерде арып токътайгъан кюйде. Гьар бирисини деп айта, яхшы амаллары болар алдында деп айта. Гьар бирисини де нюрю болар деп айта, оьзю чыракъны йимик ярыкъ береген. Биревлени нюрю болар юлдузлар йимик ярыкъ береген, биревлени нюрю айны йимик ярыкъ береген, гюнню йимик ярыкъ береген нюрю буланлар болар деп айта муъминлер. Оьзюню этген ибадатыны къувватына гёре, Аллагьдан къоркъгъанлыгъына гёре, даражасына гёре, гьар гьалына гёре оьзлени нюрлери болар деп айта муъмин адамлар. Булар болажакъ барысы да онг якъда деп айта муъминлер, тюрлю-тюрлю. Бирлерине къарасанг, шу гьалиден межитге жыйылгъанда йимик, бирлери акъ мес гийген, бирлери яшыл, бирлери къара, шунда йимик, тюрлю-тюрлю кюйде, бирлери нюрю гюнню йимик шавла бере, бирлери айны йимик шавла бере, тюрлю-тюрлю къайда онг якъдагъылар бары да магьшарны майданында шолай болар деп айта. Сол якъгъа бурулуп къарагъан заманда барына да къап-къарангы болуп гёрюнер деп айта. Бирини де нюрю болмас, бары да шонда жыйылгъанлар капирлер, Аллагьгъа ширк къошгъанлар, яман амал этгенлер, бары да гьарамдан толгъанлар болажакъ деп айта сол якъда. Булар бири де ёл алып да болмай, къая барагъанын билмей, бир-бирин таптай туруп болажакъ. Муъминлени нюрю буса деп айта, оьзлени муъминлени тюз ёлгъа тюзлейген, шо нюрю булан гьакъ ёлгъа тюзлейген, магьшарны майданына багъып, нюрю булан къарап барар деп айта. Булар барысы да Аллагьгъа макътавлар этер деп айта, Аллагь берген нюрюне гёре оьзлени тюз ёлгъа тюзлейген. Бир инсанлар болажакъ деп айта, аякъларында юрюп барагъанлары да болажакъ буланы. Мунда эсгерген бир яхшы амаллары тюени йимик, тюени уьстюне минип барар деп айта, яхшы амалыны уьстюне. Эшекни йимик болуп, гьар этген амалына гёре шону уьстюне минип, магьшар майданына барар, яяв аякъда бармайлы, шо этген амалларына минип барар деп айта. Неге бу къыямат гюн болгъан заманда Аллагь магьшарны тиргизген заманда бу айтар деп айта Жабраил алайгьиссалам. Булар малайиклеге айтар. Дюньялыкъдан адатлангъан булар мине туруп деп айта. Тувгъанчагъа аталарыны аркъа сюегинде дей. Сонг ананы къурсагъында 9 ай турду деп айта. Ананы къурсагъында турду. Аталарыны инбашында ойнатды буланы деп айта. Юрюйген заманда да булар ер юзюнде атлар, машинлер булан юрюй эди. Сувда гемелер булан юрюй эди. Гьатта гьавадан уча эди. Оьлген заманда да къардашларыны сынажагъын, инбашларын тутуп къабургъа гелди. Булар юрюп адатланмагъан, минип адатлангъан деп айтып, буланы гьар бир затын гелтирер деп айта къыямат. Яхшы амалларына минип барар. Шо кюйде яяв аякъдан барагъанлар да болур деп айта. Дагъы булар, булар да бармакъ учларындан юрюйген. Ол заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъан заманда, инсанлар нечик тиргизилежек, я Расулуллагь, деп айтып сорагъан заманда, экиси бир тюеге минегенлер де болажакъ деп айта. Бешиси бир тюеге минегенлер де болажакъ, 10 адам бир тюеге минегенлер де болажакъ деп айта. Шу деп айта буланы мисалы, яхшы амалгъа ортакъчылыкъ. Бир адамлар бир сапаргъа чыкъма сюйген заманда бир машин тутуп, шогъар минип барагъанда йимик, яхшы амалгъа ортакъчылыкъ этген заманда барысы да шогъар минип баражакъ деп айта. Амма сиз къаст этигиз деп айта. Оьзюгюз отдельно, бир адам оьзю янгыз кюйде бир яхшы амал этсе, оьзю янгыз тюеге минип баражакъ деп айта. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгере, Бани Исраилни заманында бир адамгъа атасындан кёп варис пайы къалды деп айта. Ол варис пайны бир баву да бар эди деп айта. Бир бавун сатып алды шону булан. Шону булан къазангъан акъчасын буса барысын да муъминлеге харжлап, айтма да айта эди олагъа: «Сиз шуну булан къарабашлар алыгъыз, сиз шуну булан къуллар алыгъыз ва барын да Аллагь ёлунда азат этигиз», — деп айта. Къул азат этгенде кёп савап болагъан зат. Биринчи савап болагъан зат, гюнагь иш этген заманда да башлап къул азат эт деп айта огъар Пайхаммар алайгьиссалам. Неге, ислам динде къулланы тайдырмакъ болмайжагъы. Къулланы азат этигиз деп айта. Кёп къулланы азат этигиз. Мен, деп айта, олар Аллагь ягъында болажакъ магъа къуллукъчулар деп айта. Муну мурады, женнетде мен онгарман магъа саваплар деп айта. Дюньялыкъда бай адам къуллукъчулар жыйып, олар булан сыйлы бола, абурлу бола. Мен буса женнетде абурлу болажакъман булар булан деп. Бир гезик бир сокъур адамгъа къаршы болду деп айта. Бу сокъур адам къайда барагъанын билмей, там-ташгъа уруна туруп барагъан заманда, бугъар да бир ниме зат алып берип, муна гьали бар шуну булан деп айта. Гьали бу сагьатда деп айта, Пайхаммар алайгьиссалам муну хабарлайгъанда, бу гьадисни айта, шу адамны гёрюп турагъанда йимик мен деп айта. Ерленген, югенленген затгъа да минип, шу адам Мавкъифге багъып, шу магьшарны майданына бара туруп, бу сагьатда гёремен шу адамны деп айта. Ону учун да Пайхаммар алайгьиссалам бизге сыпатлагъан женнетни де, жагьаннемни де, ону ичине барагъан адамланы да, не йимик амаллар этген заманда сыйлы затланы къазанагъан, не йимик амаллар этген заманда о сыйсыз болуп, женнетге абурлукъларына тюшегенни Пайхаммар алайгьиссалату вассалам англатгъан бизге. Аллагьу Таала гьар бирибизге де насип этсин, я Аллагь, шо бизге терс ёлланы къоюп, Пайхаммар макътагъан кюйде, Аллагь макътагъан ёлларда сыйлы женнетни къазанма барыбызгъа да Аллагьу Таала.